Põlva riigimaja saalis. Hetk tagasi lõppes siin infopäev. Mis oli täna teemaks, millest täna siin räägiti? Täna Põlvas tutvustasime uut toetusmeedet, milleks on Kagu-Eesti ettevõtluse arengu toetusmeede. Ja tutvustasime meetme tingimusi, kes saab toetust üldse taotlema tulla ja millega arvestada. Kui palju täna rahvast oli siin? Täna oli üle ootuste suur kuulajaskond meil, et oli kokku üle 30 ettevõtja või kuskil 30 ettevõtjat. Kuidas teile tundub, kas ettevõtjad saavad aru selle meetme tingimustest? Oli küsimusi palju? Küsimusi oli kõvasti rohkem kui eile Võrus ja tundub, et see huvi on toetusmeetme vastu on olemas ja kui ka lõpus küsisime, et kui palju siis pärast kogu tingimuste ära kuulamist on ikka veel valmis oma ideedega meile taotlusega sisse tulema, siis need käsi siin oli ikkagi üleval ka, nii et meile jälle positiivne üllatus. Mis nüüd edasi saab? Mida tänased kuulajad peaksid edasi tegema? Kas infopäevad jätkuvad või nad hakkavad vastavalt kuuldule ja infole nüüd tegutsema? No me loodame, et Põlva ettevõtjad lähevad Riigi tugiteenuste keskuse kodulehele, laevad sealt alla projekti plaani ja hakkavad sellega tööd tegema, läbivad siin Põlva maakondlikus arenduskeskuses eelnõustamise ja siis saavad juba edasi tulla meie juurde ja toetust taotleda. Kui tuleb takistusi ette, siis saab alati meiega ühendust võtta, aitame ka taotlemisel, aitame küsimuste tekkimisel. Et lihtsalt julgust ja peale hakkamist. Aitäh!